I mate i ngā wharanga i pā ki tōna roro. Koirā te whakatau a ngā pirihimana mō Serenity Jay Scott e ono marama noa nei te pakeke, i mate i te hōhipera tamariki o Starship i te wiki kua pahure ake nei. I te kāinga o tōna whāea, arā, o Chelsea Scott rāua ko tana whaiāipo, a Matthew Ellery i Ngāruawāhia, a Serenity Jay Scott i te wā i whara ai ia. He huihuinga tangata ki te rapu utu. Because it's easy for everybody to say, wasn't me, wasn't me, was him, was him, was her, was him, him, him. Oh, come on. Out of the three of them, somebody, one of them have got to know which one. Koinei te kuia o Serenity, e whakaputa ana i ōna whakaaro mō tana mokopuna. Hei tāna anō, he mokopuna i kitea ia i te wā i whānau mai. He ono marama noa, kua mate. If the neighbours are voicing out their opinions, why aren't they on the telephone ringing up the police complaining about the people drinking, yelling, screaming and fighting. I konei a Serenity e noho ana i te taha o tana māmā a Chelsea me tana tāne a Matthew Ellery. Ka kāhakihia a Serenity ki te hōhipera, ka tineia te mīhini whakaora i a ia. Mai ngā rangahau a ngā kaitirotiro tūpāpaku kua puta te whakatau a ngā pirihimana. I kaha tūkinohia a Serenity e te ringaringa o tētahi nanakia. Inā te pātaitai tonu kei te haere i waenga i te hapori, he aha i pēnei ai? Ko tētahi e hiahia ana ki te rapu hua i roto i tēnei mahi mōrikarika, ko tētahi anō o te hapori o Ngāruawāhia. I believe that there should be some accountability for a baby's death. I mean, it takes a community to raise a child. This community is going to show that we will keep raising children and we won't have this kind of abuse in our community. We won't stand for it. No toleration at all. Zero tolerance. Enough is enough. Ahakoa i pania te kāinga o Sheree ki tētahi kōrero kino, he whakaputa kōrero mō tēnei take, e kore a ia mō te hoki whakamuri. This has been um, this has been very emotionally draining on me, but it's also given me the strength to get this up and running. I mean, it could have been a big community organisation that organised this hui, but it's just me, mum, neighbour. Āhua ohorere ā mātou nei whānau ki tēnei tūāhuatanga. Kore mātou e whakaae kia pēnei, kia pēneingia tēnei nā. Kei roto i te wairua o te hapori te kaha ināianei ki te tautoko i te tū a te wahine nei, ki te whakakorikori i te hapori kia kaua e huri tuarā ki tēnei āhuatanga kua tau mai anō nei ki runga i tētahi o nā pēpi o te hapori. Tini Molyneux, Te Karere.